Ognuno ha da fà chesta crianza, ognuno ha da tenè chisto pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo di zi Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura dopo d'aver compiuto il triste omaggio. Nun si pensa che paura! Ma poi vabbò, facette n'anema e curaggio. Dunque, 'o fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura e io, tomo tomo, stavo per uscire gettando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. 'O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore. Pe segno sulamente na crucella e 'ncopp' 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensaje, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s' 'o aspettava ca pure all'atu munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatto quasi mezzanotte e io rummanette 'nchiuso prigiuniero muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt' a nu tratto che veco 'a luntano doje ombre avvicinarse 'a parta mia, penso 'e stu fatto a me me pare strano, ma io stongo scetato dormo o è fantasia? Che fantasia! Era 'o marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso, nu brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa 'mmano. E beh, chillo certamente è don Gennaro, 'o muorto pur'iello, 'o scupatore. Dint' a stu fatto io nce veco chiaro, ma comme, so' muorte e se retirano a chest'ora? Putevano sta 'a me quase nu palmo, quando 'o marchese s'affermaje 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro, Vorrei sapere da voi, vile calunnia, con quale ardire e come avete usato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono plasmato, va, la casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso o la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura, ancora oltre. A sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa proprio quindi che cerchiate un posto fra i vostri pari, fra la vostra gente, ma signor Marchese, nun è colpa mia, io nun me l'avesse fatto stu tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che putevo fa, io Io ero muorto, si fosse vivo me faciarria cuntento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, dint' a stu mumento, me ne trasesse dint' a n'ata fossa, che cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Ah, se fosse fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza, ma va va bene, pigliala sta violenza, 'A verità Marchè me so' scucciato 'e te sentì, e si perdo 'a pacienza, me scordo ca so' muorto e so' pazzato, Oè, ma chi te crire d'essere, nun tigne? Ma ccà dinto 'o puo' capì ca simme uguale, muorto si tu e muorto so' pure io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale, l'unico corpo. Ma come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri minorissimi e perfetti da fare invidia a principi reali, ma tu qua Natale Pasca e Epifania. Ma tu 'o puo' mettere 'ncapa dint' 'a cervella ca stai malato ancora 'e fantasia. 'A morte 'o ssaje che è? È una livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o punto che ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme, tu nun te l'hê fatto ancora stu cunto, perciò stamme a sentì, nu furastiva, suppuortame vicino, che te 'mporta, sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.